Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Husein, salam hormat keu droeneuh Teungku Agam dan rakan-rakan nyang laén. Ka lheueh meudeungoe bunoe paparan droeneuh nyang bahwa saji geutanyoe jinoe siat na bagian ureuëng nyang ka rot penjajah dan geutanyoe nyang nyoe tetap dalam jangka perjuangan. Deungon padé-padé droe syedara geutanyoe teumasuk droe teungku-teungku nyang na di Gaya, deungon geupeusaboh droe ngon penjajah sehingga geutanyoe nyoe agak puh bacut bak tapeujuang karena mengingat bansa Aceh nyang ka geutanyoe ingat nyan nakeuh bansa geutanyoe cit. Cuman pertanyaan lôn di sinoe nakeuh, peu kheueh gara-gara sebagian ureuëng nyan nyang ka meujampu lawok ngon penjajah sehingga geutanyoe meutheun langkah teuh bak tapeujak perjuangan, sementara yum daripada merdeka geutanyoe bansa Aceh nyang ka lheueh teudong meureutoh thon nyang ka u likot, nyoe sangat meuyum dan sangat meumakna keu bansa Aceh, karena memang merdeka nyan wajéb dirasa lé individu bansa Aceh nyang na ban sigom donya. Jadi lagée nyan su dari lôn Teungku Agam, semoga na jinoe nyang paih dan jeuet teubuka pikiran geutanyoe bandum, sehingga geutanyoe hana alasan untuk tetap tapeujak perjuangan nyoe walaupun sikhan teuh. Terima kasih, tulak kantô. Bang, langsung mantong, Bang. Oh, gét. Terima kasih Teungku Rajab nyang lôn peumulia dan rakan-rakan laén, kru seumangat geureuek. Meunoe Teungku Rajab nyang lôn peumulia, walaupun droeneuh tinggai di nanggroe luwa. Neukalon kiban udeb saboh peradaban, lagée lôn boh analogi lah. Droeneuh nyoe beungoh neupajoh sandwich, neuteupeue lôn, droeneuh pajoh sandwich inan, awak kamoe cit leumang trieng pitan. Kadang cit, kan, meuleumang trieng pitan lé, hai trieng-trieng ka ikoh. Buloh pih tatanyong, kan. Jadi leumang uroe nyoe lam ôn geubalot, ka jeuet keu paih kheun. Jadi awak kamoe ban beungoh meubloe paih pih nyan mutang, ié kupi sikhan. Jadi droeneuh sandwich neupajoh inan. Lôn tanyong tinoe bak droeneuh. Watée neupajoh sandwich nyan, meuteugon aneuëk batée lam babah neuh. Jeuet neupajoh sandwich nyang cukup mangat nyan? Bèk jaweueb. Meunan cit Teungku Aceh nyang geupajoh paih bunoe, sabab hana jeuet lé geupeugah keu leumang, sabab ka habéh ikoh bak kayèe duek. Wah, nyang jibalot ngon ôn geukheun kan paih kan. Meunyoe ikheun lôn peue, meunyoe awak ipa-i pulot ikheun. Peue pulot ma kan? Paih bahasa Aceh. Ha, keutan ya kheun nyan bahasa Melayu. Jadi, lôn meutanyong inoe bak ureuëng Aceh nyang pajoh paih meuteugon aneuëk batée dalam nyan. Ék jeuet neupajoh paih nyan, meunyoe kon neucok paih-paih nyan lam babah neuulée neuböh kan? Meunan cit peujuangan. Keutika meukaleueng ngon bijéh-bijéh hana gét bunoe. Ha? Nyang jih dibela keupeuntengan peunjajah deungon alasan jipeubloe hadi, jipeubloe rakyat, jipeubloe dayah. Seumeuntara awaknyan hana dilawan lé, ka jeuet, ka beurmitra ikheun, ka ikheun beurmitra, beurkoalisi ikheun. Koalisi nyan bahasa Belanda. Mitra nyan keureuja saban artinya. Ka, kon mandum. Sabab na ulama warisatul anbiya nyang hana geubeudôh, geupeudeuh droe, ya takot ipoh. Teungoh geupeudong, geupeukong peujuangan. Dalam arti berjamaah yub tanoh lah dapet. Nyan harôh taakui mantong na, meuribée mantong na. Kon sombong. 98% mantong Aceh mantong item merdeka. Keucuali nyang bijéh-bijéh nyang ka darah gapah jih ka jeuet keu darah gapah hareuem. Nyang ka ipajoh sie bui, sie peunjajah. Jual peunjajah. Nyan salah saboh peunghambat. Kiban hambat? Kiban cara neupajoh sandwich nyang cukup mangat, na aneuëk batée lam sandwich nyan. Kiban cara tapeugah peujuangan, seumeuntara sampéng rumoh na bijéh hana gét nyan. Meunyoe kon tapeuhabéh jih lé. Nyoe ka basa langsong ju, hana lé tarhim. Sabab gara-gara jih maté geutanyoe. Maka peue geupeugah lé droe geuh wali? Ha? Meunyoe musoh, teutap musoh. Beulom ngon musoh, nyan sama deungon musoh. Nampak nyan rumoh nyan? Manakala ureuëng nyoe, camat nyan awak pane? Kon awak Jawa sang. Keuchik nyan kon awak Jawa, awak Aceh kan? Manakala peue bajée su? Bak ulée peue tra ureuëng nyoe? Peulom lôn deungoe, lôn kalon bak, lôn search bak internet tapi. Ha, bak Google. Bajée keuchik ka lagée bajée bupati keudeh. Peue salah lôn, peue beutôi hana teupeue, peue salah komputer. Peue salah internet. I sampéng rumoh keuchik, i seuôn geuredah, beudôh tanyoe tapeugah Aceh merdeka. Peue hi lé? Nyan kan ka meujampu aneuëk batée lam babah teuh, meunyoe kon taulée luwa. Kiban cara nak pajoh aneuk batée droeneuh, meunyoe kon neupeugleh aneuk batée nyan lé. Tapi bék lé neupeugleh, payah tatanyong ilée meunyoe neupinah, neupinah, meunyoe meuteumé kalon. Tapi meunyoe ka tamong lam babah kan payah taulée, bék jeuet, bék jeuet. Peunyakét peujuangan na bak bijéh lamiet nyan. Peu kheueh nyang meuija krong, peu kheueh geupeugah-peugah droe keu teungku, sabé teungoh hana jeuet taseubut ulama. Ulama nyan han kon taseubut, deuh bak tindakan geuh nyan. Deuh bak behavior nyang bahasa droeneuh, Teungku Rajab. Conduct ikheun bahasa Inggris geuh jih, nyang tatuléh. Behavior nyan kan perilaku. Bahasa Inggris. Nampak? Na uroe nyoe kamoe ateueh nan ulama, nyang poh ulama treuk na keuh bansa Aceh, na nyang ka habéh umu, ipeugah droe ulama. Seudangkan buet peusijuek, peusijuek Tri Susisno. Watée Covid baroesa direkam dukung pemerintah sipa-i, ipeugah lom ulama karismatik, ilôn habéh kupike ata nyan. Meusigoe hantom geukheun keu Jawa nyan peunjajah. Tiep uroe lakée péng bak peunjajah, ibloe tiket u Jakarta peunjajah bi, ipeuék bak hotel peunjajah bi, walaupun icok bak ata bumoe geutanyoe kan. Nyoe kan terbukti, kan sidroe. Meureutôh droe ikirém keudeh nyang meujanggot-janggot, meulimbot-limbot nyan. Supaya nyak jeuet diklaim bahwa ureuëng nyang berjuang nyan preman lagée kheun lé Yusri Al-Mahendra. Di teungku-teungku bunoe nyoe nyang geupeubloe nan ulama nan teungku, hana geuteusoe lé. Ken ka tuwoe geuh keu seujarah Islam Aceh, ka tuwoe geuh keu keberadaan. Padahai ikeue mata geujak seumayang 24 jeuem. Dan diseumayang manyét di dalam meuseujid ata nèk geutanyoe peugöt lom. Am deh peugöt treuk Jawa saboh meuseujid beuraya, bèk lé. Nyan meuseujid raya Banda Aceh nyan kon Jawa peugöt hai. Hai ceurapai bulut. Bèk ka seumiyueb beu keunan, nyan ka khianati peujuangan nyan kheun lôn. Keumpat. Pakon ka kreueh tapeugah haba lagèe. Karena dimanfaatkan sejarah peradaban Aceh. Peue kheun istilah jih, simbol-simbol tentang peue kheun nyan. Alah, na bahasa indah dalam bahasa penyampaian itu. Situs. Situs sejarah Aceh nyan termasuk masjid. Situs ikheun lam bahasa Belanda, situs ikheun. Lam bahasa Inggris peue? Dia na terjemah kali lewat rono. Masjid, kuburan. Contoh lagèe kuburan Syiah Kuala, kuburan Teungku Abdul Rauf Al-Hasingki, tu kuburan nyoe, kuburan jih. Nyan situs. Sabab tanyoe hana meurumpok ngon ureueng nyan. Bukti geuta kalon di sinan meutuléh lagèe kuburan Malikus Saleh. Meutuléh sinan. Nyan pembuktian sejarah Aceh hana urusan ngon Jawa. Dibeudôh pengkhianat bunoe nyang ipeudong partai Hawai keu waki gubernur, keu gubernur, ipeutamong lam situs sejarah Aceh. Kan pengkhianatan nyan. Ji dibuka ulèe sigoe. Nyang tadebat inoe. Sementara jih hana cinta keu sejarah peradaban Aceh, tetapi jih cinta keu peurintah Jawa. Sampai Hawai keu pangkat Jawa. Tetapi watèe maté peutamong lam situs sejarah geutanyoe. Hana trok neukaji awak droen keunan, hana trok lom. Lakèe ma kon sombong. Hana trok. Neucè lôn. Walaupun empat, padum droe ka empat. 300, padum ba? 317 droe. Hana. Dianggap nyan penyelesaian Aceh ka selesai, ka dimiyueb Pancasila. Padahai digunakan darah dan nyawöng bangsa Aceh. Watèe geupeudong meuseujid nyan darah nyawöng nyan. Payah prang Belanda ilèe. Empat. Hah? Pakon ureueng nyang hana soe peugah ata nyan lé? Karena utai ka dho, karena darah gapah jih nyang ka darah gapah pajak lonte, pajak minuman kreueh, pajak peulara bui Cina, ai pajoh. Dan pajak dirupah nanggroe geutanyoe, dicue nanggroe geutanyoe lé penjajah, dibantu lé antek penjajah nyan. Ipeugah droe pemimpin bak ureueng bangai, bak fanatik buta. Pané gubernur nyan keu pemimpin Teungku. Gubernur nyan sampai keu cit nyan penyelenggara penjajah, penyelenggara jabatan penjajah. Pemimpin jih hana memiliki masa jabatan. Pemimpin nyan peue kheun nyan? Ulil amri. Ulil amri nyan hana pernah geujak meulacur geuh nyan. Beujeuet keu pemimpin, neupiléh lôn, neupiléh lôn. Hana. Di kalangan masyarakat di sinan, phon ileumèe ureueng nyan leubeh. Meunyoe geubeuet nyan, tajwid nyan sempurna. Watèe geubaca Fatihah nyan dikeue watèe geudong jeuet keu imum nyan, leubeh daripada geutanyoe. Keusempurnaan nyan leubeh, nyan geukheun pemimpin, hana geujak piléh droe geuh. Nyan pemimpin dari Allah nyan. Ulama-ulama awai hantom pernah geujak peugah lôn nyoe ulama, hantom geukheun, uroe nyoe habéh jak peugah droe deh. Ituléh lom lé sipa-i 100 droe ulama karismatik sipa-i. Nyan kan propaganda penjajah. Beudôh aneuk miet ceuret nyang hana iteupeue sapeue ka gak tinyok nyoe. Umat nyoe teungku nyoe ulama karismatik. Buet galai jak penjabat ipeureugang amplop kuneng geuraba laju. Deuh taeu kan ka viral tadi kan? Ka viral. Ha? Kiban cara tapeugah ulama karismatik, bai jok bungkôh lé antek penjajah, lé lamiet penjajah, lé Abdi Dalem Jawa, geuraba laju. Ha? Anen tatanyong reup pane dum dayah ka meugah, ka meugah tu. Ha? Ka meuribée ka, pokok jih nyoe na upaya, pokok jih meujak peungeut mandum generasi muda Aceh bék lé lawan Jawa. Ha? Ék na sidroe ulama karismatik nyang jipeugah lé Jawa geuseutôt lé ureuëng Aceh, nyang na peukaya-peukaya droe jeuet keu toke mandum. Watée musim haji Jawa jih, watée musim haji kaya lom, ureuëng gampông han jeuet, hana soe bloe tanoh, geubloe lé gobnyan. Geubloe murah-murah jih geupeugét yum lagée galak gobnyan. Habéh jeuet keu toke dum. Ureuëng droe han jeuet kheun nyan, sabab iéleumé hana sép. Eunteuk takot cikok abah nyan. Eh, Abu Syik, iteunak mupliek hana kau cikok abah. Ikeu kulong kalon Abu Syik, mantong lagée soe igoi-igoi mantong sempurna, hana rhot igoi. Biasa nyang seumah-seumah Teungku Pancasila igoi-igoi ka hana lé igoi kadang. Hati krek-krek teuleuek. Meunyoe jih sabe kadang atau piep nyan. Biasa awak piep nyan kan wagah teuleuek igoi kan. Jadi kesimpulan jih uroe nyoe, geutanyoe harôh taturi, toh seungko, toh sungiek. Ha, bék bang ka meusisik mandum eungkot neukira. Ha? Kadang siboh aneuk, kadang siboh liki. Gatai babah teungku, bék neumamah laju, bék neuuet laju. Gatai babah neuh. Ha, jeuet keu peunyakét. Nyoe uroe nyoe 79 thon peunyakét nyang iseubo-seubo, nyang ipeulara lé sipa-i uroe nyoe. Hana soe kheun nyan. Watée com meuma mantong uroe raya hana kacom, bolak-balik keudeh. Nyoe com keu lé, hana manyak cirit baroesa kadang pane lé tu. Péng toke sabe ijok lé, nyang ka ipeugah droe abia-abia tu. Ha? Ipeugah, ipeubloe ayat, ipeugah Islam. Hana urusan Islam di Aceh ka sempurna. Islam seluruh muka bumoe nyoe ka sempurna. Peue cerita Islam? Geutanyoe si negara Islam, peue urusan ngon cirapée bulut nyan jak peugah-peugah Islam. Nyoe tarupa tapeudong Islam lé, peue jih urusan jak peudong baroesa balée tigam bakong. Nyang kheun tigam, lôn kheun tigam bakong nyoe nyang peubloe-peubloe Islam. Islam hana peureulée jak peubloe lé jih lé. Ha? Islam nyan ka sempurna. Pakon anco Islam di Aceh gara-gara penjajah? Pakon deuk ureuëng Aceh gara-gara penjajah? Pakon phak loyak ureuëng Aceh gara-gara penjajah dan antek-antek jih? Meunan lé, tetap semangat dari sekarang.